Om Swastiastu, Om Awighnamastu Namo Sidham. Inggih. Rahajeng wengi semeton umat sareng sami sané wangiang tiang. Purun malih tiang ramenin ngaturang satua kidik niki. Dumugi malih bos napi yang tiang ceritakan, apa yang tiang sampaikan, sahananipun wénten salah kata, salah tutur tiang, mangda nénten wénten kedukén nggih, ampurayang tiang. Nambet tiang kalintang. Ring galahané mangkin tiang ngakidik masatua indik sasih kasanga. Ring sasih kasanga puniki amatlah pingit sekali kénten. Minakadi tiang masatua ring galah-galah sané sampun dumun, indik sasih kasanga puniki sampun sedikit tiang sampaikan kepingitan utawi keangkeran sasih kasanga puniki kénten. Nah, né mangkin malih tiang kidik menyelipkan apa yang tiang dapat tatkala tiang ngaturang ayah. Dumugi pengalaman tiang puniki taler wénten kegunannyané, gunanya untuk kita semua kénten. Ring galahané mangkin mutlak ingin tiang berbagi. Sahananipun wénten salah persepsi, mis istilahnyapun, tiang nunas geng rena sinampura, ampurayang tiang. Puniki ring galah sasih kasanga puniki, sasih kalintang pingit utawi tenget kénten. Kenapa disebut sasih tenget? Suwiréh ring galahné mangkin puniki Ida Biang Sakti dalam bentuk Durga Bairawi mempunyai galah untuk memberikan suatu anugerah kepada sisianya beliau, termasuk semeton umat sané melakukan suatu ajaran-ajaran Bairawi utawi sané nglarang ilmu pangliakan kénten. Niki boya ja kaon nénten. Ring sasih puniki Ida Hyang Bairawi memberikan anugerah taler, memberikan izin istilahnipun ke semua sisianya beliau untuk berkeliaran aja bagan tiang, mencari makan di mana pun dan kapan pun. Nah, ring sasih punikilah semua sisia-sisia Ratu Biang Sakti puniki ngodag kénten istilahipun. Suwiréh dikasih kesempatan dan izin. Kéwala té wénten terselip bahasa Ida Ratu Biang Sakti terakhir puniki ring tatkala ngicén panugraha puniki. Silahkan Anda mencari makan, nah kénten jabagan tiang. Sesuka hati kamu, silahkan kamu mencari persembahan sesuka hati kamu. Kéwala resiko tanggung sendiri. Nah, di sini resiko tanggung sendiri yang dimaksud, beliau mempersilahkan kepada anak buahnya beliau, sisia-sisianya beliau mencari aturan utawi mencari persembahan utawi mencari makan. Tapi resiko tanggung sendiri. Nah, yang dimaksud resiko tanggung sendiri di sini bagi tiang puniki akibat dari perbuatan itu sudah pasti ada kadar dosanya. Itu satu. Kedua, Kalaupun yang dicari target utawi sasaran itu orang yang lebih mumpuni, nah, masalah pertarungan kalah dan menang sudah pasti ada. Kalau istilahnya itu terjadi, nah, risiko dari itu yang dimaksud taler tanggung sendiri. Nah, di samping itu, umat Hindu sampun pastika wénten piteket-piteket saking Ida Sang Wikan dikasihlah kesempatan di sasih ini untuk melakukan suatu prosesi upacara pecaruan, kénten. Nah, selain prosesi upacara pecaruan, ngampura tiang, dan becikan ngwangun upacara kemanusan, napi malih kedéwan, kénten. Nah, ring sasih puniki dianjurkan khusus untuk ke bawah utawi ke buta, kénten. Nah, agar supaya buta kala, buta dengan buta sahananing buta sané wénten ring jagat raya puniki, termasuk sisian-sisian Ida, kasomia antuk cecaron punika. Nah, terutama ring lebuh. Kénten. Nah, dengan dasar ini, wéntenlah dipusatkan upacara pecaruan agung punika ring Pura Luhur Besakih. Nah, rika ikang buta ikang kala disomia agar supaya tidak mengganggu makhluk hidup yang lain, termasuk manusianya, gitu. Nah, iriki tiang tegaskan, inti dari sasih kesanga puniki sasih panugrahan Ida Ratu Biang dalam wujud Bhairawi untuk mempersilahkan sisya-sisyanya beliau untuk berkarma, kénten. Nah, kéwala élingan, kata-kata terakhir dari beliau punika, resiko tanggung sendiri. Nah, seperti apa yang tiang sampaikan barusan, yang disebut dengan resiko itu ya, dia-dia yang nanggung pada nantinya. Kalau berani berkarma, udah berani menanggung ya dan tidak, sebab dan akibat punika, kénten. Nah, mangkin iraga selaku umat beragama, élingan. Suwireh upacara pecaruan agung tatkala sasih kesanga puniki sampun dipusatkan ring Pura Luhur Besakih. Nah, mangkin yén semeton umat sané wénten ring pakubonan kayun macaru masih dados, ten mrasidayang macaru masih ten punapi. Suwireh nika sakasidan legan Ida Dané semeton sareng sami, kénten. Pang ten yén salah arti, nak suba pusatan ditu di Besakih macaru, raga sing perlu buin jumah. Boya ja kénten maksud niki. Niki sakasidan umat sareng sami, yén mrasidayang taler macaru ring pakubon, becik taler, yén ten mrasidayang, suwireh kabanda antuk waktu, galah, utawi biaya, ten macaru masih ten punapi, sampun pastika rika ring lebuh segehan satus kutus. Nah, nika sampun cukup, ngéten. Nah, taler ring sasih kesanga puniki yén dados tunas tiang, nah, sampunan ja melakukan suatu prosesi kedéwan-déwan utawi kemanusan. Minakadi contoh, pawiwaha, pengantenan puniki, metatah utawi masangih puniki, kénten. Nah, yén sampun wénten kejadian, misalnya semeton umat sané kebobolan istilahnya niki, ambil duluan, kénten. Nah, di sana cari langkah-langkah yang lebih baik, entahkah Kita pinang dulu atau matanjung sambuk gén dumun pamitan agar supaya sah druén yang laki kénten. Apakah bagaimana nika, remugan taler rauh ring Ida Nak Lingsir, nak wikan mencari solusi jalan keluar. Ataukah nantinya prosesi perkawinan punika dilakukan setelah nantinya lahir anak alit matelu bulanan nika lebih baik lagi kénten. Nah, yén tiang maksud riki, yén kapo dados nggih. Nah, sampunang ja melakukan satu prosesi perkawinan punika sudah sasihné mangkin sasih pingit kénten. Pang ten bénjang pungkur setelah melakukan satu prosesi perkawinan di ring pamargi Ida Dané sané melakukan prosesi punika nénten makengan kénten. Iraga sareng sami selaku umat sampun pastika kepingin perti sentana utawi keturunan punika menjadi putra penerus generasi putra yang terbaik, anak suputra utawi suputri kénten. Nah, karena kita yang memuuk, seandainya nanti anak kita ada sifat kebutan-butan istilahipun, nah, rika efeknya nanti kénten. Pang ten si anak yang lahir punika pada nantinya makéhan bengkung ten dadi orahin kénten. Nah, nika yang tiang maksud agar supaya semeton umat sedharma mireng, sané mireng ceritan tiang puniki sida merenungkan ring pakubon agar supaya nantinya wénten bahan pertimbangan tatkala mengambil suatu keputusan tentang melakukan suatu prosesi pawiwaha utawi pengantenan anak niki kénten. Nah, taler upacara kedewan-dewan minakadi melaspas sanggah, kénten, melaspas umah, lan sané tiosan. Nah, yén dados tunas, lan jantos malih bos wénten sasih kedasa nika becik, kénten. Pawiwaha utawi pamelaspasan, potong gigi utawi metatah, nika pastika becik pisan, kénten. Nah, kenapa tiang masatua indik sasih kesanga puniki? Suwireh makéh cingak tiang semeton umat sedharma ya, sané wénten polih nunasan galah utawi paduasan, makéh sané melaksanakan suatu prosesi pawiwaha ring sasih kesanga puniki. Nah, meskipun nika dibayuhin utawi ditubah oleh upakara oleh utawi banten, tiang boya ja maboya ngampura banget. Nah, yén dados tunas, dumugi Ida Dané semeton sareng sami minget istilahipun, agar supaya kelak di kemudian hari, perti sentana umat Hindu sedharma sajebag jagat raya puniki menjadi anak yang suputra utawi suputri, berbakti kepada orang tua, berbakti kepada keluarga, berbakti kepada daerah, dan berbakti kepada negara. Ampurayang tiang ring galahné mangkin saget wénten satua utawi cerita tiang puniki kurang berkenan kénten. Tiang nunas geng rena sinampura, ampurayang tiang, sureh kenametan tiang kalintang, ring galahné mangkin taler tiang mutlak ingin berbagi, agar supaya kita semua selaku umat beragama mendapatkan suatu anugerah yang terbaik dari Ida Hyang Widhi Wasa, sehingga dapat menjalankan tugas-tugas kita selaku manusia, tidak melenceng dari ajaran agama tersebut. Ampurayang tiang, amunika kémanten tiang masatua. Dumugi Ida Dané semeton sareng sami kena selamat rahayu dan mendapatkan perlindungan Ida Hyang Widhi Wasa, taler makaulihan kesejahteraan. Jagat Bali sida slamet rahayu, Nusantara slamet rahayu, bumi slamet rahayu. Tiang sineb antuk parama santi. Om Santi, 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 Om.